Ekitabo kya Nabbi Zefaniya eshura ya 2. Abantu okwehanangirizibwa kwetiisa. Imwe ihanga ritiine kashoni imwe nimwije muteeranire hamwe mutakabingirwe nk'ebishunga ebirikutuntumuka mutakihirweho kiniga kya Mukama ekingi mutakihirweho izooba ry'ekiniga kya Mukama. Imwe abaculeezi b'omunsi mwena abakora ebi Mukama aragiira nimumusherure kandi musherure kuhikirira n'obuculeezi obundi mukasherekwa aha izooba ry'ekiniga kya Mukama. Ahabw'okuba Gaza ryasigwaho Ashikeloni ehindukye amatongo ab'omuri Ashidodi babingwa omu ihangwe na Ekuloni erandurwe. Imwe ihanga ry'Abakeresi mwe abatwire aha rubaju rw'enyanja muryakareeba. Imwe Abanyakanani ensi y'Abafilisitiya ekigambo kya Mukama kiryabarwanisa ndyabacwekyereza okwisya obu hatarigira mutuuzi weena owasigaraho. Kandi ezo mbaju z'enyanja ziry'abamariisizo amaka g'abaliisa n'ag'amasyo g'entaama zibe ez'ab'enju ya Yuda abaraba basigiireho baziriisizemu kandi omu maju g'omuri Ashikeloni nimwo baribyama omu mwabazyo. Ahakuba Mukama Ruhanga waabo aryabataho omutima abaihe omu bukwatwa abagarure. Mukama w'amahe Ruhanga wa Isirayeli naagira ati: nkahurira ebiganiizo bya Mowabu n'ebijumo by'Abamoni oku baaganiriize abantu bangye bakeehimbisa ku barikwija kuteera ensi yaabo. Nahabw'ekyo ninyerahira nti buzima Mowabu eryaba nka Sodoma n'Abamoni babe nka Gomora, ensi emazirweho ebicuragenyi n'ebyina by'omwonyo ebihere kimwe amatongo ebiro byona. Abantu bangye abarisigaraho baryabanyaga n'ab'ihanga ryangye abarihonokaho baryabakubuura. Ebyo nibyo barizimurirwa ahabw'amaryo gaabo ahabw'okuba bakaterera enaku abantu ba Mukama w'amahe babeesiimirana. Mukama aryabarwanisa omuringo gurikutiinisa. Ego baruhanga b'ensi boona aryabahoroosa kandi abantu baryamuramya buri muntu amuramize yari nangwa n'ab'omu nsi zoona ez'amahanga. Nimwe Abanyesiyopiya muryitwa rurara yangye. Kandi aryabanga omukono gwe kurwanisa obukizi bwa bumosho acwekyereze Asiriya ahindure Nineve amatongo ebe ensi ekarangatiine nk'ihamba ry'omushenyi. Kandi amasyo g'ente garyagibyamamu n'enyamiishwa zoona ez'omwishwa ebihuura bahuta n'ebinyogote biryatuura omu bishenyuka by'emyonyo zaayo. Ebihihizi bihirire omu madirisha gaayo n'ebikoona bigambire omu bisasi by'amaju gaayo ahakuba embaaho zaayo z'emyererezi ziryashuruurwa. Oru nirwo rurembo ruri orwabire rutwire buhoro nirwehimbisa nirwegira ruti ninye ndiho tihariho ndiijo. Mbwenu karuhindukira amatongo rukaba oburaaro bw'enyamiishwa. Ori kururabaho weena naayeshanya aruha mutinzi.